Herrn, meine Seele, sing, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn, und bete den König an. Noch wada gooden Morjen, aula. Dit es John Peters hia met Jedanken ut Gottes Wuat. Wie sent noch emma en Matäus Kapitel 10. Soo, wie deeden ons väl mol väafieren von räden von woo Jesus Menschen jeroopt haft, wäajen de aulmajchtja Gott deit nich auleen daut Evangelium wiedadroagen. Hee brukt nich Enjel doatoo, wäajen de Enjel kjennen nich de Erleesunk vestonen. Hee brukt Menschen, toom Menschen no am brinjen. Hee brukt Schop, toom Schop moaken. De Mensch es de eensje, waut vestonen kaun, woo daut jeit, eewich veloaren to sennen. Un de Mensch es de eensje, waut aundre Menschen daut kaun doonen met sien Zeichnis. Un daut es een Dinkj, waut Jesus sajcht, wan Jesus sajcht: "Jie woaren jratre Dinja doonen aus ekj." Waut es daut? Waut es jrata aus waut Jesus kaun doonen? Wiels Jesus es kjeenmol veloaren jewast un Jesus weet nich, woo de Sind schmakjt. Buta hee haft miene un diene Sind jeschmakjt. Oba ekj un du kjennen Schop moaken. Un daut es een Dinkj, waut wie kjennen doonen, waut jrata es aus waut Jesus jedonen haft, krakjt soo aus hee säd. Un hia es noch een interessauntet Dinkj. Wan Jesus to de Jinja sajcht en Matäus 10:23, daut jie woaren nich en jieda Staut Israel jewast sennen, daut de Menschensän trigjkjemt, dee kjemt. Daut haft twee Bediedungen. Eent es daut, aus see nu äare Darpa runtjinjen, daut Kjennichrikj wia noch nich jekomen. Daut wudd noch een Joa un haulf ooda soo dieren, bat hee stoawen wudd un oppstonen wudd. Daut tweede Dinkj, waut daut bedieden deit, es daut Israel woat nich jerat sennen, gaunz ea hee trigjkjemt. Un daut es vondoag uk de Faul. Doa sent veleicht mau 10 Prozent von Juden, waut aun Jesus jleewen. De aundre 90 Prozent, dee luren noch emma, daut de Messias, de Heilaunt, saul komen. Woo schod es daut nich, dee es aul jekomen, nich soo? Dan jeit hee wieda, Matäus 10:24, un sajcht doa: "De Schüla es nich jrata aus de Liera, un de Kjnajcht nich bowa sien Meista. Daut es jenuach, daut de Schüla soo sent aus äare Lierasch, un de Kjnajchts aus äare Meista. Wan see dän Haupt von daut Hus Beelzebub jenant han, woo väl mea woaren see siene Nofolja daut nanen?" Soo, Jesus rät hia von, daut mie doonen see vefoljen, mie woaren see vefoljen, jie sent miene Kjnajchts, miene Schüla, un soo jie woaren soo krakjt soo aus mie. Daut es waut hee hia sajcht. See han äwa mie väajeschmäten, daut ekj de beese Jeista utdriewen met dän beesen Jeist siene Krauft. Woo väl mea woaren see junt? Oba hee sajcht en 26: "Hab nich Angst fa dee. Doa es nuscht vestoaken, waut nich woat openboa woaren, nuscht hinjaloten, waut nich woat bekaunt jemoakt woaren. Waut ekj junt em Diestren saj, rät en de Dach. Waut en june Uaren nenjefuschelt woat, brell vom Dak. Hab nich Angst fa dee, waut dän Kjarpa kjennen ombrinjen, oba nich de Seel. Hab oba Angst fa dän, waut beides, de Seel uk dän Kjarpa, en de Hal kaun nenschmieten. Sent twee Sparlinje nich vekoft fa een Pfennig? Oba nich eena felt no de Ieed, onen daut de Voda daut enwoat. Soogoa june Hoa opp jun Kopp sent aula jenumerieet. Soo hab nich Angst, jie sent mea wieet aus väle Väajel." Hee sajcht to an: "Ekj woa met junt sennen, ekj go met junt. Un wan een Väajel waut wieet es, een Väajel waut wieet es bie dän Voda, woo väl mea sent jie dan nich wieet? Soogoa june Hoa sent jetalt bie am." Hee sajcht: "Siet brow, siet driest, waut ekj junt hia saj, waut ekj opp Stelle saj, brell daut vom Dak." Un daut es waut see deeden. Daut Himmelrikj kjemt. De Heilaunt es hia. Dreit von june Sind. Doot Buße. Lot junt deepen. Siet jefelt met dän Heiljen Jeist. Dan sajcht hee en Varsch 32, en Matäus 10 haft sea, sea väl wichtje Dinja. Sajcht en Matäus 10:32: "Wäa mie bekjant ver aundre, woa ekj ver mien Voda bekjanen. Wäa mie oba velicht ver aundre, dän woa ekj veläajen ver mien Voda em Himmel." Waut bediet daut? Nich bleed sennen met am. Nich die wäaren fa am. Sie reed, dien Licht to dachen. Un wesse Menschen sent bleeda aus aundre, un daut doo ekj uk bekjanen. Daut es gaunz endoont, oba lot dien Licht dachen opp veschiedne Wäaj un doo die nich schämen met Jesus. Dan deed hee hia waut wichtje Froagen. Fruach hee: "Jleew jie, ekj sie jekomen toom Fräd brinjen opp Ieed? Nä, nich Fräd, oba een Schwieet. Ekj sie jekomen, dän Maun jäajen sienen Voda to dreien, dän Dochta jäajen äare Mame, Schwieadochta jäajen äare Schwieamame. Een Maun siene Fiend woaren dee sennen von sien ieejnet Heim." Un daut woa wie mank de Dietsche rikjlich han. Waut passieet nich foaken, wan een Dietscha sikj bekjieet? Dan opp eemol woat am soogoa utjeschloten. Ooda de Famielje well nich mea waut am to doonen han, am woat utjedampt. Ekj denkj aun eene Sesta hia en Seminole, waut mol Jesus aunjenomen haud, ekj halp äa soogoa, no dän Heilaunt to leiden. Excuse me. Un dan jinkj een poa Moonat verbie un dan kjeem see no de Office un säd see, äare Sesta haud äa äwafoaren, sea utjedampt, eefach met Flickbieed. Ekj fruach dan: "Waut deedst du?" "Well," säd see, "dee must ea ooda lota must dee Loft holen un säd, ekj well nich uk Jesus aunnämen." Un dan fleech see wada loos. Fruach ekj äa: "Waut deedst dan?" "Well," säd see, "dee must boolt wada Loft holen." Un aus see een kjlien bät stell wia, fruach ekj: "Well nich uk Jesus?" Un soo staut wia daut dan bloos no runt jegonen. Soo, dise Taunte kjrieech Vefoljunk von äare ieejne Famielje. Eena hieet von em siedlichen Mexiko, es eene Grupp, waut well eene School buen, oba de aundre Dietsche doonen de Tiet äwa dol rieten, doano met de Jereetschoft. Un soo Jesus haft hia jesajcht, daut de Fiend woaren en dien ieejnet Hus sennen. Dan sajcht hee noch waut Wichtjet. Wäa Voda ooda Mutta mea leeft aus mie, es mie nich wieet. Wäa Sän ooda Dochta mea leeft aus mie, es mie nich wieet. Wäa nich sien Kjriez oppnemt un mie folcht, es mie nich wieet. Wäa sien Läwen finjt, dee woat et velieren. Un wäa sien Läwen velieet fa mienetwäajen, woat et finjen. Soo Jesus deed et hia äwa Kopp dreien un sajcht doa, Gott mott emma Numma eent sennen. Wichtja aus de Ehe, wichtja aus de Kjinja. Un daut es nich, waut hee sajcht, daut dee mott looswoaren. Hee sajcht bloos, waut Numma eent mott sennen. Wäa junt welkom heet, deit mie welkom heeten. Un dän, dee mie jeschekjt haft. Wäa een Profeet welkom heeten deit, dee kjricht een Profeet siene Beloonunk. Un wäa eene jerajchte Persoon welkom heeten deit, woat eene jerajchte Persoon siene Beloonunk kjrieen. Wäa soogoa een kolet Kuffel Wota jeft eena von dise Kjliene en mienen Nomen, un wäa mien Jinja es, ekj saj junt, dee woaren äare Beloonunk kjrieen. Un soo Jesus sajcht hia bloos, wan een Profeet kjemt, nich dän spotten, nich dän doran, moakt dän welkom, jeft dän soogoa een Kuffel Wota, doo dee ieren. Paulus sajcht, doo dee, waut äwa junt sent, waut junt deenen, doo dee dobbelt ieren. Dan sajcht Jesus, doa woat eene Beloonunk sennen. Soo, hee schekjt de Jinja rut, twee bie twee. Hee jeef an Krauft äwa Krankheiten, äwa beese Jeista, soogoa de Doodje opptowakjen. Un waut wia de Bootschoft? De Heilaunt kjemt, daut Kjennichrikj es boolt hia. Waut es onse Bootschoft? De Heilaunt es jekomen, hee es jestorwen, hee es oppjestonen, hee es trigj em Himmel jegonen, bie de rajchte Haunt von dän Voda. Hee haft dän Heiljen Jeist utjegoten, hee es met die, un hee kjemt wada trigj. Daut es onse Bootschoft. Un ekj saj Dankscheen, un wada fa horchen. Mucht Gott junt säajnen, besonda vondoag. Lass mich noch singen, wenn der